Unau Isu Krista zarin vawituk hi lai hin ama be thei naw dinga fe khawmtuhai ei ni a. Chuleiin chun a lawmum khawp el a. Hun ṭha hun lawmum mi petu hi Pathien inpakin um raw se. Pathien thu tieng lo ngaithla ei tih. Mathai bung 28, chang 5-na le chang 6-na suklang ka tih. Chun vantirko chun nuhmeihai chu a biek a, an kuomah, "Nangni chu ṭi naw ro, Isu an hemlet kha in zawng ti ka hre, hi taka hin a um ta nawh. An hril ang ngeiin a tho nawk ta a nih. An zalna hung en hman ta u." Isu Krista khan a thi hma khan a tho nawk ding kha a hril a. Vawituk hin hi laia fe khawmtuhai Isu Krista tho nawkna inṭawmpuituhai ei ni a. Chu ruol ruolin Isu Krista thi a tho nawk anga einihai khawm hi khawvel ei leng laia suol tam takin mi chel a, ei tlu a, ei tho nawk thei ta naw a. Amiruokchu Isu Krista zar chauha ei thei nawk, ei tho nawk a. Hringna thar ei nei a, Isu Krista le inlaichinna ṭha lem ei nei a. Ei rukhai ei hmang pei theina dingin Pathien thu ropui tak ei suklang chu Lalpan ei ringa ta ding hman ni sawm ve raw se. Pathien kuoma lo ṭawngṭai ei tih. Aw Lalpa, kan Pathien, iengkim thaw thei kan Pa, i tak vana mi. Lalpa, hun lawmumhai nangma ni kohranhai mi lem nawk a. Vawituk khawm Lalpa, kan lengna khawvela chun mi tam takhaiin hi hunhai hi an hmu naw ding a na. Amiruokchu Lalpa, keinihai chu kan hmu ngei le Lalpa, malsawmna dawng tlak kan ni lei khawm ni loin, i lunginsietna zar chauhin hun lawmumhai pekin kan um nawk a. Kan lawm em em a Lalpa, kan lawmna inentir dingin hi lai hmun hin vawituk hin nangma nei ding le nangma inpakna la sa ding le i thu le la hai ngaithla dingin kan hung khawm nawk a. Lunginsiet takin kan rengin kan inkhawm sunga nangma kan inpakna la kan sak dinghai le kan sak tahai le i thu le la kan ngaithlak dinghai nangman mal mi sawm pek a, vawituka hung khawmhai po poin thlarau malsawmna tam tak kan dawng theina dinga mi ṭhangpui kan ni che a nih. Kan inkhawmna iengkhawm buoina harsatnahai um loa, a bul kan ṭan taka tawp chen nangman mi umpui dingin, chuonghai po chu i zau Krista hmingin kan ni che a nih. Vawituka inhmang dang ding, Pathien malsawmna changa hun tak hmang ding. Vawituk hun chuna hun ṭha hun lawmum petu ei Pathien kuoma ei lawmthu um sien la. Ei ṭhat lei, ei fel lei ni loin, Pathien hmangaina leiin hun ṭha hun lawmum Lalpan a mi hang ruot pek a. Vawituk hunhai hmu pha loa, damdawi ina um, insunga biekin hmu thei loa um mi tam tak khawm an um ei ring a. Chuong lai dinga chun eini kohran biekin keng lo laka, ṭhungna keng lo laka, Lalpan ei ta dinga hun ṭha a mi pek hang hmang theia ei um hi ropui le lawmum ei ti em em el a. Ei Pathien kuoma ei lawmthu um nawn sien la. Pathien thu thienghlim tiemin ngaithlakna hang nei ei tih. Luka zieka mi, Luka bung 24, chang 1-a inthawkin chang 8 chen hi hang tiem lang ei tih. Ni saria ni hmasa taka ruok chun khawvar tawmin thil riminhnik an buotsaihai chu chawiin thlana chun an va fe a. Chun thlana inthawka lungtu inhlum sawnin an hmu a. Chun an lut a, Lal Isu ruong chu an hmu si nawh. Chun chuong leia an lunginzing lai chun ngai ta, mi pahni puon mi el khal thei silin an pawla an hung ir a. Chun an ṭi a, an hmaia hnuoi an sik el lai chun, anni chun an kuomah, "Iengdinga mithi laia mi dam in zawng am? Hi taka hin a um ta nawh, a tho nawk ta. Galili rama a um laia in kuoma a thuhril kha hre zing ro. Mihriem Naupa hi misuolhai kuta inmantirin um a ta, cross-a hemdeng an ta, ni thum ni chun a tho nawk ding a nih a ti kha, an ta. Chun a thuhrilhai chu an hriet suok ta a. Lalpan a thu thienghlim mal mi sawm pek raw se. Hi taka hin a um ta nawh, a tho nawk ta, ei tang tang. Nisienla hung ti hang kir met inla, Good Friday hai ei hang hmang a, ei Lalpa Isu Krista ei ta dinga a tuorna, rinum tinreng tuora, vuokna tinreng hai tuorin thi chil nun, hmangaina neiin a mi thi chana chila, cross-a a tuorna hai leiin, ni ropui tak el hai hmangin ei um a, a ṭhen mitthli tla, a ṭhen a lam thei ei lam a, khang ang khan Krista ei ta dinga tuor inpak le chawimawiin ei um a. Khataka khan nang le kei a ta dingin ieng am i hlawkpui, nang a ta ding le kei a ta dingin ieng am ei hlawkna, ei nina, ei ngirhmun ieng a ta ei ti chun, ei Lalpa Isu Krista'n ei suol po po phura, cross-a a hemdena a khan, nang le kei ei inhemde naw chun ei ta dingin iem a hlawkna um a ta. Chuleiin chun, tirko Paula chun, kei ruok chu Krista cross naw chu ka suong naw ding ti chu, hi lei hin khawvel ta dingin hemdein ka um a, kei khawm Krista ta dingin hemdein ka um a nih a ti a. Chuleiin chun Isu Krista an hemdena le a tuorna, ei ta dinga a tuorna hai hin nang le keiin hemde ding ei nei. Ama Krista an hemdena kha entu le a hmutu ei ni khawmin, hretu ei ni khawmin, nang le kei hi ei inhemde naw chun ei ta dingin kha kha ni kha hung bo a ta, ni dang angin ni hmang nawk ei ta. Isu Krista hi phumin a um a, zan hai khan, ieng am ei, nang te i phum a um a, Krista chu phumin a um a, a silfien hai, inhrukna puon le puon zaiin mihai maksanin, khang khan a zirtirhai chun an va hmu a, khang hai kha a maksan a, ama kha a tho ta a, nang le kei khawmin maksan ei nei ding a nih. Ei hnuoi silfien le ei suksuolna amanih, ei lo indik nawna po po kha Krista hemde ngei ta, khang hai pum khan tho loin ei um ding a nih. Chuleiin chun hi taka hin a um ta nawh, a tho nawk ta, mihai ti theia ei um hi a ṭul a nih. Chuleiin chun inhemde ngei ta, ei suol po po a phum hmang ang khan, eini khawm phum hmang ei ta, Krista zarin a tho nawkna inṭawmpuituhai ei nina hin, thienghlim takin ei tho ve ding a nih ti chu lawm tia ei zuk hril ni sien la, ei hril suolna le ei hril indik nawna a um chun, kohran le Pathienin mi ngaidam in, chu ei hril ṭhatna hai Lalpan ei chan senga mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma kunin ṭawngṭai. Mi hmangaitu kan Lal le kan Pathien, voituk kan ṭhat lei kan fel lei ni loin, Lalpa, kan ta dinga i ṭhatna, i hmangaina, i lunginsietna hai ta in, Lalpa, hun ṭha le hun lawmum hai nangma mi pek a. Kan ta dinga i tuorna le Lalpa, kan suol po po phura phum hmanga um voituk kan thiem channa dinga tho nawk ta kan Lalpa Isu Krista zarin hun ṭha le ni ṭha hai nangma mi hmu tir a. Biekbuk thienghlim tak el hai nangma chawimawi ding le inpak ding. Lalpa, u reng hi sa ding che kuom hi a kan um le lawm le ropui kan ti kuoma lawmthu kan hung hril che. Lalpa, voituk hin hi kan inkhawmna hi a sawna chi nel loin kan ta dinga i tho nawkna hi keini khawm nangma tho hmathuoitu i ni anga tho nawka thienghlim taka Lalpa, chuongchun nangin ram i mi siem pek, hmun i mi buotsai pek a hin um naw rawi ka ti ti inla va, kan hringnun kan dam lai ni hin Lalpa, chuongchun keini a khawm tlat suol kan i siem hmang thei naw hai khawm nangma ni hemde zo ta Calvary Cross lera. Chuong ang chun keini khawm Lalpa, hemde nuna kira, hemde nuna uma, nangma ta dinga, Lalpa kan hringnun hi tho naw seng thei dingin i thu hi nangman Lalpa mal hung sawm ding che ni kuta kan hlan che. Voituk i chanchin ṭha hriltu ding kan pastor a hmura lei a ngaituona khela nangma ni thlarauin hmanga u reng hi zan ngaithlatuhai hi a thlawna ṭin lova Lalpa, i thu chu kan lungrila khawl khawm a, hmanga pawmtu kan ni theina dingin kan inkhawmna kan ṭan a, thu kan tawp chen hi Thlarau-a mi umpui dingin kan suksuolna kan bawsietna mi ngaidam hlaktu kan Lalpa Isu hmingin ṭawngṭai kan ni che. Amen. KTP Saiphai lo ko ei tih. Tirko inkawltirna an nei pek ding a na. Chu sung chun mipui lo ngir ei tih. Mi hmangaitu kan Lalpa le kan Pathien, vawituk suolhai hnia i tuolawmna ni champahai, kohranhaiin kan hang hmang mek a, a tak rama kan hang chang mek lei khawmin lawmthu kan hang hril che. Lalpa, kan taksa el ni lovin thilpeka rawngbawl thei dingin malsawmna i mi pek a, thilpekhai kan hang lang khawm a. I chanpuol ram hmasa le 11-hai khawm chawi khawm an um bawk a. Kristien nuhmei pawlhaiin ram thara an rawngbawlna, bufaihai le sum le paihai chawi khawm an um a. Fai ṭhamhai le i ngai po po hi Lalpa, kan nei leia kan pek a ni naw a, kan suol aia thia i sandamna i hmangaina i thuk taka thilpekin Lalpa kan thei ang tawka hnung kan hung zui ve na hin, rimin hnikin mi lo pawm pek la, petuhai kut ruokna nangin hnuoi le van malsawmna a let tam taka zui ding che kan hang che ni. Chuong ngai po po chu Lalpa Isu Krista hmingin kan hang che. Pathien lunginsietna zarin, vawituk hi thonawkna ni, Isu Krista thonawkna ni champha hmang dinga kohranhai fe khawma ama chibai buk thei dinga hun ṭha mi petu ei Pathien kuoma a hmasan ei lawmthu sien la. Vawitukin hi, hi lai Saiphai ka hung lut ding tawma inthawka hi hun chanvo pek ding, peka ka um ding hi thil hrietin ka um a. Hun takin ka lawm khawp el a. Good Friday vela khan inhnawt thil takin program pekin ka lo ka um chun a buoi deu ding chu ning a ta ka ta. Chu hi voi khat hung sawl a dam met a. Chanvo pekin ka um a. Chu hi vawituk hi, hi lai Saiphai biel pastor sin thaw dinga ka hung inlaina a. Kohran lai hun ka hmang hmasa tak hun a ni leiin, thuhma hun hmang ni lek lang ka nuom a. Hi hi zan khat khan introduction le inlawmlutna hun ei hmang huna khan hun tawi te ka hmang ta a. Chu lai chun hi tuta ṭum biel vawng dinga hotuhai chanvo pek le zawma hi lai Saiphai, Saiphai khuo tak hieng lai hmuna inthar dinga ei hotuhaiin chanvo an pek hi ka lawmna tam tak a um a. Chun hi thil dang mi ta le pek lang Cachar-a kum li ka um a, pastor sin thawin biel vawngin chun hi lai hin ka hung nawk a nih a. Chutaka chun Cachar-a khun chu inkhawmpui le mihai khawm mi ei tam ve pek naw a, hi Cachar-a inkhawmpui zan hi ei hang inkhawm ni ka hriet a, ka nervous vang vangin ka hriet a, hi mipui ei tam a. Kohran a kar le tlawm ti chau a kar le a tam deuna hmuna rawngbawltuhai hi an khat tawkin a tamna hmuna, a khat tawkin a tamna hmuna, a tlawmna hmuna, chuonga thil inbuk indawn angin hun ei hmang a. Chun fak le rawn zawngna, kohranhai dang dang an neina hmun le, chun state dang dang sir ei ni leiin, thuom le iemani hai khawm hi a dang dang, chuonghai chu ni a hi, Vawituk khawm hin ei pastor pa chu ban bul le pulpit a ngir el a mi ti khawm chu in khawm ka ring a. Coat hak ding hlak chun a lum deu bawk. Amiruokchu ka zakuban hai a ṭhen kan indeng le khawma kan la kei dawk lo um leiin hi Mizorama la hung ngai der lo ang elin, khaw hre rak lo angin, zakuban bul le ka ngir el a na, kohranhai mi thei thiemna ka hang ngen a. Hi thil chi te an ka mawi thei, thil chi te an ka mawi lo thei ei ni leiin, a hnunga chu zakuban thlun le coat le Mizoram taka kei khawm a ram i del ang peia um hi ka lungril hlak a ni leiin, a hnunga chu zakuban thlun le rawngbawlna hun hai ka hmang, ka beisei a. Chun hi kan hung hi a hun hi taka Lalpan a hung ṭhuoi niin ka hriet a. Reverend Sakhuolien a ruoiin ke mei lo nei zo hlima unaupa Paula, i hamṭha kha, i fena dinga ke mei hang nei zo chona, inhawi i ti ding a ni kha, a ta. Ei councillor pa, a khek inring pa khan hmun dang dang hai khawm kan inhmu hlak a, camp hai kan inthawk hlak a ni leiin, a ti angin hi boruok inhawi lai tak ka hung a, ka lawm khawp el a. Chu lai chun hi Thlarau Thienghlim sinthaw, nuhmei le naupangin ei hang dawng nasa khawp el a. A chin a man chun a lien khawm a man hun chu la um ding chu ei hang beisei phawt chun a. Naupang tieng pang le nuhmei tieng pang le a thawk a, a tung inthawk pei a ta, pahai tieng pang hi lam zawl a khawm ei le hlawm deu hi, ei hlimna, ei lawmna hi sungril tienga tla lut khawm a ni thei a. Pasal hi chu ei suk pasal a, ei lam kher kher naw khawma Pathien thu hi ei ngaituo nasa tho a nih. Chu ni leiin ei kohran hi, Saiphai kohran hi an hawi tung pei ding laia ka hung lut hi vangnei kan ti a, chun chu khela ka hung ni tak kha, ka hung tlung ni kha, ei local ṭhuoituhai le architect hai an inbiek ni, ei biekin bawl dan ding ei hang ngaituo ṭan ni taka ka hung a, appeal nawr kha chu ka hung nang ta naw a. Kohrana ei umna local-a sin a tam chun kohranhai ei vangnei a nih. Chu ni leiin hmabak tam tak ei nei a, sum le pai, bank account-a tam tak ei nei naw ni khawma, thatui Lalpan a mi pek hi ei renga phaivang saput, phaivang thil inzawna ei inzawn chun, biekin mawi tak ngaituona hmanga ei ngaituo thei ding le ei hmu thei ding, ei biekin ei ṭin zata ei zuk ngaituo ding hi biekin tuol bang tieng sawn an tar saw ngaituo zawmin saw saw biekin saw pui thei dan ding. Kum 4 sungin ieng chen am ei phak ding ka hriet naw a, amiruokchu vawisuna lam zawla inkuol deu dap dap ei nauhai hin a hawng ni phat chu necktie le zakuo var le an hung inthawk thei chu ei hang beisei a. Kum 20 am, 15 am chu kar ding vel chu hang hauin sin ei thaw tlak ding ning a ta. Sin tam hun lai taka ka hung hi vangnei kan ti a, chun chu khela kan fena tieng tieng ruol kan hung fiel a. Saiphaia CKNP conference, Central Conference ei nei el thei a nih ti kha chanchin kan hriet kha. Central tienga ṭhuoitu ṭhenkhat le in fe ding chu a ṭha chu. CKNP Central Conference ei nei ding a na an ti a. Chu khawm chu sin a tam nawk ding a na. Iengtin amanih, iengtin takin am ei inbuotsai ding, ei inbuotsaina dinga hin an turin am ei intur ding, annawleh an fenin am ei infen ding, Pathien rawn ei ta. CKNP min EFCI Mizoram khawma an ti ve deu huoi hi ei mikhuol ding, nuhmei khawmpui, nuhai khawmpui ei mikhuol ding an lei phur a um hlein ka hriet a. Chu Kei ka hung hun laia, ka hung intlar ve hun laia, thil ka tawng ding hi si, ei siem ding a lei lawm um ka ti khawp el a, chu vel chu thuhma iemani kan nei deu mek ni sien la chun hi rawngbawl dinga, hieng lai hmuna intlar dinga Lalpan a mi hruoi lutna hin kohranhai le kut inchenin thei tawpin thlarau le taksa ei hmasawn dan ding thlir tlangin kal chawi ei ta. Lalpan mal mi sawm sien la, hi lai keini khawm Saiphaia kan hung um sung hin taksa le thlaraua hmasawnna thil iengemaw tak tam tak Lalpan mi pe sien la ti hi kan ṭawngṭaina le kan beiseina khawm a ni ti chu kan hril lang sa bawk ni sien la. Vawituka Pathien thu ei pawl khawmna dinga 12 hi leng khawmna ding a na. Ei leng khawm ding buoi lo nan thaw tum ei ta. Pathien thu ei hril nuom tam khawp el a, sermon pathum vel hmet khawp ang vela hi Pathien thu ka hung buotsai chun amiruokchu a ṭhat dan ding enin Pathien thu inpawl khawmna hun hmang ei ta. Vawituka hi banner-a ei ta hi ei hmu seng a, an hril ang ngeiin a tho nawk ta. Hi taka ei lo um ta nawh. Nakie ta, vawisuna inkhawmna ei vawngtu le Pathien thu tiema ṭawngṭaina neitu khawma an hung hril lang ta kha, kha kha a nih a, a hranin tiem ta naw ngei ta. Chanchin Ṭha zieka mi kha kha a tho nawk ta, ei Lalpa Isu Krista a tho nawk ta. A tho nawkna ni hin hi hi thu le inzawmin Pathien thu ei pawl tlang ding ning ta chun, Thuthlung Hlui le Thuthlung Thar hmun danga mihai khawm a ṭul angin ei hung tiem lang sa bawk ding ni sien la. Isu tho nawkna hi, tho nawkna ei ti hi, Isu tho nawkna hin suol hnea a tho nawkna a ni leiin ringtuhai ta ding chun a poimaw hle a nih. Edena suolin mihriem le Pathien a ṭhe a. Chu a ṭhe ta chu Isu Krista hin suol naua inhmang ta hnunghai, thi ta hnunghai, suola thi ta hnunghai, hringna thar ei nei thei nawkna dingin Calvary Cross lera a hringna a hung inhlan a. Good Friday ei hmang a, Fekan ruoiṭhe Judahaiin an lo hmang hlak chu champha chun Good Friday ei ni ei hmang a. Chutaka chun hi Isu Krista thina le inzawm hin suol hnein a um a, thiem ei changna ding le thina hnea Isu Krista tho nawkin chutaka chun nun thar, hringna thar a min hlan a. Chu chu nun thar neituhai chun Easter Sunday ei hmang a. Chu chu Judahai khawma Easter Sunday an lo hmang hi ra hmasa ruoiṭhe ei ti hi a hlim tla an lo hmang a, ra hmasa ruoiṭhe. Chu chu einihaiin a takin ei chang a nih, ei vang nei em em a nih, vawisuna ringtuhai hi. Thubul tieng la zuk en inla. Hi ra hmasa ruoiṭhe ei ti, ra hmasa ei ti hi ei kohranin enkawl dan le fe mek dan khawma ra hmasa thawlawmhai khawm ei nei a. Ra hmasa thawlawmhai hi ei lo thawna san chu a hming mei mei a ei thaw ni lo, inentirna neiin ra hmasa hi ei lo pek hlak a ni leiin, a ra hmasa hi va tlai ra el ni lo, iemani thil a hmasa tak, ni hmasa tak, hun hmasa taka ei hlaw suok dam. Office-a thawhai khawma, a mai ra, a benna, a vaimim kher kher, a ra ei inkhat naw khawma, kum khata ni hmasa tak, a naw le kum khata ei hlaw dawk hmasa tak, thla khata ei hmu hmasa tak, a naw le dawra ei inchawk hmasa tak, ni khata, a naw le kar khata, kha ang dam kha ra hmasa ei pek thei a nih. Hi hi ra hmasa hi thil poimaw tak ei Bible-a mi lo inchuktir chu chu Isu Krista thonawkna entirna le inzawma ra hmasa hi Pathienin Israel nauhai lo inchuktir a ni leiin, chu an chuktirna chu Leviticus bung 23 chang 9-a inthoka 14 zoin. Pathien chibai bukin a thu thienghlim lo ngaithla ei tih. Chun Lalpan Mosie a biek a, Israel thlahai chu be la an kuoma, ram ka pek cheu chu in va tlung a, chutaka chun bu dam in sik a, bu dam in sik pha chun in ra hmasahai, in ra hmasa mi buphal pakhat chu thiempu kuoma in hung chawi ding a nih. Hi hi an chuktirna khel ti ngai khawm ei hmu pei a. Kanan ram an lut pha a, Israel nauhai an thaw ding poimaw tak el an chuktir. An buphalhai bu an sik huna, eini chu tuin bu ei tu ding chau a nih a. Amiruokchu, anni season le eini season hunbi, anni hunbi le eini hunbi hin ang naw leiin, ra hmasa ruoi ṭhe, an tlai rahai, an thil chinghai, a ra hmasahai kha Pathien kuoma an inhlan hunbi hi, hunbi hi Pathienin an chuktir a ni chu, an malsawmna donghai kha an dong zawm pei theina dinga ra hmasa Lalpan a pekhai kha, chu chu thiempu kuoma chawiin temple-a an inhlan a, a then a then thil inhlan, thiempuhai khan Pathien hmabula, maicham hmabula inhlanin, Pathienin a lo a pawm theina dingin thiempuhai inhlanin, beramte thatin inthawina an siem a, chutaka chun malsawmna an dong zawm theina ding le Isu Krista ra hmasa a nina a hlimthla rawng an lo bawl a nih. Fekan ruoi ṭhe, Good Friday khan ei hmang a, chu chu khawvel intlanna ding, suol intlanna dinga Isu Krista a hung thina ding, hlimthla Fekan ruoi ṭhe chu dai nan lo hmang, chu kar laka mi Inrinni, eini chu ei tia kha Chawlni chu chu, taka chun bei chawl thang lo ruoi ṭhe an hmang nawk a, chu Chawlni Sabbath ni a zing, vawisuna ni Chawlni ei ti, hi hi Chawlni zoa ni hmasa tak Isu Krista a thonawkna ding kha, hi hi taka hin Leviticus zieka hin, vawisuna hi ra hmasa ruoi ṭhe an lo hmang hlak, vawisuna eini thonawkna ni ra hmasa ruoi ṭhe kha a hung inang thlap a ni chu, a hung inzawm thlap a ni chu. Chu chu thonawkna ni eini ei hmang le ra hmasa ruoi ṭhe, chu chu Isu Krista thonawkna ding hlimthla lo entirin, chu chu an lo hmang a. Hi hi Good Friday ni 14, ni 15 Sabbath ni, chun ra hmasa ruoi ṭhe ni 16, Nisan thla ni 16-a. Hi hi ruoi ṭhe, ra hmasa ruoi ṭhe hi in hmang ding a nih ti an chuktir ang takin hlimthla rawng Judahaiin an lo bawl a, chu chu ra hmasa ruoi ṭhe hi Isu Krista thonawkna hlimthla rawngbawlna kha an lo nei a, chu chu rawngbawlna kha Thuthlung Hluia huna Israel nauhaiin an Pakhat tak kha hi Thuthlung Thara hin Isu Krista hin a hung sukpuitling a, ei Pathien thu Bible tiema ṭawngṭaina hmangtuin a hung sukpuitling a. An hril ang ngeiin a tho nawk, a tho nawk a ti satliah khawm a ni nawh. An hril ang ngeiin zawlneihaiin Isu Krista tho nawk ding an lo hril lawk a. Judahaiin A kuma kum tel an thlahai, an thla sawmhai chenin an lo inser ding le an lo thaw hlak dinga a lo inchuktir hla hmasa ruoi ṭhe kha Isu Krista in thuthlung thara a takin a hung sukpuitling a. Chu a hung sukpuitling hi ei ta dingin, ringtuhai ta ding le mihriemhai ta ding chun lawm a um bek bek a nih. Isu Krista hi ra hmasa ruoi ṭhe hung sukpuitlingtu a nina Korinth lekhathawn zieka khan ei hmu a. Korinth thawn khat bung 15. Chang 20-a. A poimaw chen, a poimaw ti chen ei ti mel ding ni raw se. Nisienlakhawm Isu Krista chu mithi laia inthokin keithoin a um tak zet a nih. A inhai tho hmathuoitu a lo ni ta. Mihriem leia thina a lo um leiin, mihriem lei bawkin mithi tho nawkna a um ta bawk a. Mihriem leiin, Adam leiin, mi suola an tluin mi an thi a. Krista leiin, Isu Krista leiin, ama chun mi an tho a, mi an dam a nih, mihriemhai an dam a nih. Chu ni leiin, ra hmasa ruoi ṭhe, Isu Krista hi ra hmasa tak, thia tho nawk hmasa tak, ra hmasa a nina. Chu hlimthla rawng an lo bawl chu Isu Krista in a taka hin a hung phur suokna hin, chu a hung phur suokna ringtuhai, ama ringtuhai, mihriemhai, eini huna nang le kei, a changtu le a fatuhai ei ni hi, ei vang nei bek bek el a nih. Hi ra hmasa changtuhai ni naw inla chu, ei chan ding chu chatuon hremhmun thi hnina, chatuona hrem dinga ngirhmun nei ei nih. Chu ni leiin, vawisuna ama ringtu, Isu Krista ringtu, tho nawkna ni hmangtuhai hin, Isu Krista tho nawkna hmathuoitu, ra hmasa, chu chu ra hmasa fatu le changtuhai ei ni leiin, damna ei chang a, mithi laia inthoka a tho ang hin, ama ringtu ei ni leiin, ni khat chu ei taksa hi thi sienlakhawm, tho nawkin chatuon khawpui hluo thei ding le ei hringna chatuona ama kuoma hluo luta um dinga Lalpan lampui a mi hawng pek lei hin, ei Pathienin ropuina chang sien la. Isu Krista thina hnea tho nawkna hin ringtuhai ei vang nei bek bekna chu, nang le keiin thina ei hne thei lo, ei thaw ruol ni lo, chu chu Isu Krista in thina a mi hne pek a. Ama chun, Krista chun, nang le keiin thina, Isu Krista tho nawkna hin thina ei hne a nih. Chu chau chun naw, Isu Krista thina hnea tho nawkna hin nang le keiin mihriemhai hin Pathien hmabula lalṭhungpha hmaa thiem lo chang chatuona hrem ding, hrem hmabakhai khan thiem ei chang a, vawisun ni hin Pathien hmabula thiem changa leng thei ding le ama a lawm thei dingin Lalpan chanvo a mi hlan hi a ropui tak zet a nih. Chu khela tho nawkna Isu Krista nun ṭawmtuhai ei ni leiin, thilthawtheina neia nun thar Lalpan a mi pek nawkna a ni leiin, Pathien nun famkim tho nawk nun nei dinga Lalpan a mi hrietsakhai le a mi hlanhai ei ni leiin, tho nawkna hi ringtuhai ta dingin a poimaw bek bek a nih. Tho nawkna ṭawmtuhai, tho nawkna nun neituhai, suol hne thei nun neituhai ei ni leiin, ringtu vawisuna kal chawi mekhai hi Pathien zarin kem ei thaw a, camp-a malsawmna ei dong a, hringnun kal ei chawi a, ei fe mek a hin. Tuta camp ei thaw, ei hmang hnung tak a hmaa hringna lo nei ta, Lalpa le lo inpawl ta, lo inhmelhriet ta, damna lo chang ta, hnena nun nei dinga Lalpan ditsakna a mi lo inhlan ta hai khan, vawisun hin hi thonawkna ni ei hmang a, thonawkna ni hin ringtuhai, tuta ei ti hai po po, facility a hung sawm sa, tulai chu mobile ei chawk ding le, ieng ieng am facility um sa, ieng ieng am a um sa, G5 a G, 4G, 5G a, ieng ieng am um ti hai chu ṭhalai lem chun ei hriet vong a ni kha. Vawisuna thonawkna ni hmangtu, ra hmasa ruoi ṭhe, ra hmasa changtuhai, Pathien nauhai hin thonawkna ni ei hmang a hin, a Isu chau ei inthotir el am maw? Ngaituo thang ei tih. A thuphung chau na tina ni chau a, a Isu chau ei inthotir chun, vawisuna thonawkna ni ei hmang hi ei hmang ṭhel ni pal a tih ti hi lau um a. Mi pangngai tak le Krista le inzawmna ṭha tak nei chun inkhawm ei fe a, Bible ei tiem a, Pathien le fellowship ei nei chang a, inhawi ei tiem ei ti naw, inkhawm a ei fe a, Pathien ei chawimawi a, inhawi ei tiem ei ti naw, thaw ei nei am ei nei naw. Chuonghai hun chu hre hrang lo a, ei inkhawm a, ei ṭim nawk a, Kristien nun ei hmang a ni chun, Kristien mi pangngai i ni am, ka ni naw ti chu inngaituo veng vengna chi niin ka hriet a. Mi bu a fak a, a bu fak A bu fak a tui dawn. A khawppui am a khawppui naw, a hriet naw chun mi pangngai a ni naw ni ti ei hriet a chu le. Thonawkna ni ei hmang a, thawn ei nei naw ni chun, hlawkpuina ei nei naw ni chun, vawisun inngaituo um tak ni mei ei chu ni leiin. Thonawkna ni ei hmang a hin, a thonawkna hi taka hin um ta naw. Thopui ieng am a vawisun hin nei dingin, thonawkna ni ra hmasa ruoi ṭhe ei hmang a hin, thang nei inla ka nuom tak zet a. Bible tiem ngai lo hai khawma, Bible tiem thopui inla, ṭawngṭai, a hming chauha ṭawngṭai hai khawma, ṭawngṭai, biekina ṭawngṭai a ni naw le, fienriel mani inhmuna amanih, ṭawngṭai ieng amanih thil ṭha, ringtuhai ei thaw dinga thil ṭha ieng amanih, khanghai kha thopui inla. Chuong ang thopui bawk loa, a ni ei hmang liem el chun, ei hun hmang, vawisuna ei hun hmang hi a hung kir nawk ta naw ding a nih, a pam hle a nih. Chu ni leiin, ieng amanih tak thopui ei ta, thabona ieng amanih ni danga ei lo thaw ngai lo, khang huna khan, a ni naw le, Kristien nun dinga awm lo, khaw tieng tieng amanih, ka lo va thaw hlak hai amanih, a ni naw le, YouTube-a ieng ieng amanih, Pathien le kan inpawlna ding, bahla raka ka lo va thaw hlak hai a khan, khataka khan a um ta naw, a tho nawk ta, a tho ta, a maksan ta, chuong ang chu a ni ta ti, mihai tiem dik thei dinga nun thar neia, ra hmasa ruoi ṭhe ei hmang, thonawkna ni ei hmang a hin, vawisuna ringtu hung khawmhai po po hin, Pathien thutak vawisuna ei ngaithlak a hin, ieng amanih tak nun thar nei dingin, ei ngaituona ei rilruhai siem thar ei tiu ti hi, a thar takin ei infielna siem la, Pathien thu ei thei ang tawk ei hril chu Lalpan ei renga chana, thar takin mal mi sawm pek raw se. Lawmthu ṭawngṭaina nei. Lalpa kan Pathien, vawituk hin i kut ṭha kan mi ṭhuoi a, thonawkna ni hun poimaw taka, i thu taka i kohranhai, i nauhai insuksawt thei dinga, Hun ṭha i mi pek leiin kan lawm a, lawmthu kan hril che a. Thonawkna ni hmangtu kan ni ang taka thil ṭha ieng amanih kan thaw ding, kan phur suok ding, kan lungrila i mi hriettir ang seng, ringtu puitling kan ni theina dinga kan thaw ding, taksa rama kan phur suok ding, thlaraua kan phur suok ding, thil ṭha tam tak kan lungrila inlangtir hai hi phur suok thei dingin, vawituka thungaituhai po po kan rengin nangin a thar taka mal mi sawm dingin, Sandamtu Isu hmingin chauh hai lawmthu hril kan tawng ni che a nih. Malsawm ṭawngṭai hril ei tih. Hmangaia, thisena mi inchaw a, van khua le tuia mi siemtu Beramte kuoma chun ropuinahai, chawimawinahai inphungtirin um sien la. A thisena an thlan a kohranhai Krista hming zuia, ni tina a ta dinga thawktuhai hin Krista ta dinga sin ei thaw meka hin Krista le inkara ama pawm tlaka nun ei nei a, thonawkna ni ei hmang lem zawma, hringnun thar, ngaituona thar neia, thil ṭha, thil thar tam tak thaw thartu ei ni theina dinga, Krista ditsakna changtu ei ni pei theina dingin, Pa Pathien hmangaina le Isu Krista lunginsietna, Thlarau Thienghlim pawlna le keithuoina ditum tak chu kohran thienghlimhai kuoma hin ni tinin sukthar hung pei raw se.